Assalamu alaikum. Yián to hon notun gorí ar uggwá Bangladecor bái Koksbazar elakar ikkár bútore ói fare, hotábattá óile. Te bái ibá ehón notun gorí ore Rohingyar gan ókkolor uore beca beci interest, ador doya, doya maya dahádde dahá zar. Te bái ibá gelde cúkkurbare Rohingya refugee camp or mazé visit goijjé. Beca beci óito ba Rohingya báiyain loiyóre taallukot óiye. Yián to custom route óite ar endilla camp or bútore óite bout zaiyóre video tidiyo goijjé de dahá za. Ibá ekkán Rohingyar babote hotá hoódde fúna giyé. Añáttu hás gorí fúniyóre beci gom laiggé, onorá yó age fúni só. Ei video gán óilde specially añár Rohingya báiyaindólla. Rohingya báiyainde zará zará añár video gán dekór, zeddúr duróttu dekór, probacóttu dekór, video gán tuáñra share gorí agagura gorí diba. Video gán óilde ei kisudin dóri añí ekkán zinis lokkó gorí, yián óilde ei Rohingya camp ot mare beci ottacár onniyai soler, ziyán añí Bangali óiyore añáttu mani kúb háraf lager ze tará nizor dec fálaiyore arekkán decot mare táka forer, taráttu cútho ekkán górot mare, tarfore tarár uore eto nirjaton soler. Ar nirjaton gán óilde ki, ei ze kissú kissú manúic opohoron gorí nizar goi, kissú kissú maincé gura gura fuain opohoron gorí nizar goi. E kissudin age ekkán zinis dekílam de, yián óilde, uggwá cútho uggwá baccáre dóri ore naki opohoron gorí loi giyé goi, ar ítattu tiañ kúzer, 3-4 lak tiañ kúzer, 3-4 lak tiañ gorib manúic hoçé faibo. Tarfore de, fuabar video gán sai añáttu eto foriman háraf lage, añí literally añáttu bái háñdani aicé. Kiyólla fua ibá hoódde, añí añár bafore miss gorí de, añár barit zaiyum de. Bái video gán bout hodukkún sai añáttu bái mone mone hoó bout hodukkún mani háñdon háñdon obosta. To zará zará opohoron ín goró bái, tuáñrare hoódde bái fúno, pithíbi enán kintu cirostáyi no, enán cirostáyi no, enán ostáyi ekkán zaiga. Aijja moro na hailla moro, yiánor hono biccác nai. Háliya zehón moriyóre ekkán zaigat zaiyóre tuáñra tíyaiba, hísabor gura tíyaiba, to ítar ére zaiyóre tuñí hísab fán ki diba? Hé? Añí Rohingya, añí Bangali hísabe enán ére diba de, enda hísabe enán ére no sole. Ére sole diyo de, tuñí hoówa maincór upokar goijjó, hoówa maincór onniyai goijjó, ére hísabe ín sole de, buijjó né? Ar beggún Rohingya ókkolore añí ekkán message diyum, message zano, message zano de bái, onorá beggún to mone gorón de, mane, nizor dec hárai félaiyon, eto cúnar dec, eto freedom táke de dec, eto nizor zaiga, zomin, sompotti, hé, fálaiyóre decót aigiyó goi. En Rohingya bout manúic asé de, ar añáttu aró bout bála bála maincóre 10 bar kini 20 bar beci félai faribó de endilla Rohingya manúic asé. Tarfore tará nizor dec félai, nizor sompotti félai decót aigiyó goi kiyólla, cúdu nizor zanna basaibolla, hé. Ar onorá Rohingyara beggún ekotrito táko bái, za goríba ekotrito tákiyóre goró, hé, ói ekkán hotá asé de none, docor laçí ekor buza, hé, onorá 10 zone miliyóre ze házsan gorí faribá, ekzon miliyóre zibonot haz gorí no faribá. Onorá beggún eksáte tákon, ekzutor bútore tákon, ekzon arekzonor ducmoni no goríban, ar opohoron ena no goríban, ar bái, opohoron gorí dilla manúic tuáñra mani sondeho tondeho óile bái, íbare ebar duniyaittú furai félo, duniyar bútore no rakíyo. Toi Rohingya báiyaindóre beci onuród gorá zar, ei video nanore zoto beci faro share goríballai, ar beci beci share gorí do. Ar onorá beggún ekzutor bútore tákiyo, ekzon arekzonor ducmoni no goríba, háñsoron no goríba, beggún eksáte tákiba. Dhonnobad beggúnore, beggún bála tákiba ar susto tákiba. Foila cúruttu añár bái Ismail, tuáñre dilor bútottu cúkuriya, abasore tuilló de híyanolla buli. Te e dóronor feeling fottí uggwá báiyaindóttu tákon sa, Rohingya ók no ók. Rohingya Bangladecor kemfor mazé asólota bibinno crime ókkol soler, dhoilla bodhoilla manúic ókkol cámil asé. Tóile ei crime iínore sóiyi gorí, cúndor gorí, diyan diyóre, ham goríyore, thánda gorí faredde endilla dahá no zar. Añár bái ibár video yián loiyóre acá gorídde Bangladecor government related manúic zará héndilla kemfor mazé tákiyóre, Rohingyar loiyóre taallukot goríyóre, Rohingyar crisis related ham gorédde governmentor manúic ókkol asó, héndilla mozbutor sáñte action loiyóre endilla e dóronor kidnapping ókkol bondó gorí faribá buli acá gorír. Toi añí aró Ismail báiyor óite ar híbar zará forisoto héndilla Bangali báiyain soódde fúnodde asé, ítarareyó request goijjóm de onorá edde beggún miliyóre e Rohingyalla ziyán ekkán kidnap gorá gorí soler, ar kemfor mazé maramari soler, e dóronor ham iínore onorá edde miliyóre, Rohingya ókkol edde miliyóre, ar héndilla sorkar edde miliyóre ham iínore stop goráibolla buli ham goríba buli acá gorír. Abar hoór Ismail bái, tuáñre becá beci cúkuriya. Añár video wá híba foijjonto foóñsibálla kucíc goríba. Zeénki añáre híbar video mazé mention goijjó, héndilla híbareyó añár video mazé mention goriba, ar ontóile híbare añár video share gori diba. Bála tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.